puilyawono norok jotono ang ani khakufurbai tinini klaso lamsogui naharbayo joto klaso phaimanjak phainai rokno tamni hingkai sung o hayung gonangui kiri koro COVID-19 eba o kirma sinsa pandemic ni jorao joto teacher rokno joto srungnai rokno online ni bisingtui krunglai tonglaimani nukjagui tongo tai sungbo abo haikino sini department of Kokborok college srungui tongnai rokni bagui juda juda teacher juda juda workshop no tei kwbangma chapter no tuwi class khlale mani rok nugui tongo abo haino sung tini sung class khlailainai second semester college Kokborok subject naharui porinai rokni bagui thangnai salo khai ang norokni bagui ang class khlaikya unit 1 dongoino ringdi tai kaisa hangkai ogo sakruni nukhung o koklob kainino tui ang thangnai salo class khlaikya tai norok aroni sungmung rumani rokno norok seibo narakha hanai ang kha khlaio tai tini hingkai norokni thanio koklob noti ang thaisa thainui sungmung tui phaikya a sungmung rokno ang norokni thanio runai norok tai kisa naisingdi tai sung saimano sini o semester ro hingkai Kokborok koklob ni bisingono sung tini khlailainai kumud ranjan debborma bai seijak naisingma koklob ni thaisa thaini sungmung no tei sung tini rulainai abono karui koklob nai Nandakumar debborma bai seijak simalung sako holongni khum binio koklob no tei bo thaisa thaini sungmung ang norokni screen o seirunai tai abono karui koklob nai Semlal debborma bai seijak hasuk gonangui maisilui pino sung koklob sung oroni bo naharlainai tebo naharlainai koklob nai Ponchoram riang bai seijak aisuk ni sari koklob sungo koklob rokni sungmung tongma rokno sung silainani bagui saitoklainai tai ang kha khlaio norok jotono jani jayago seikong tai silai nalaiui bebak no norok tiar anglaijak angna hnai hai hunpano ang norokni thanio sana musungmani hingkai naidi srungmung no thinangni sati sung srungui mankha hangkai sini mokol pasao srungui mankha hangkai sung bobo kaham bobo hamia sung kaham bai hamia kanino khaknani rungo bobo munak tai bobo pohor sung abono sawi manani rungo aboni bagui srungnani sung belekino nangsugo srungmungni bisingtino sini hoda sini dofa buskang salo yapri kusugo sewi manai sung koklob rogo naikinugo koklob nai kumud ranjan debborma bo khoroksa koklob nai aboni logi logi bini koklob naisingma poriwui naikhankai nugo hano hamjakmani mari dofano hamjakmani mari sakno hamjaktui buino hamjakmani mari binio koklob nugo tamni hingkai borok rokni kok banglaima naslema jolilaima tei kwthalaimani kwthalai manya angmani kok yaphangka
nung ang tei nini ani honoi जों walailai mani naisingma koklobo bo koklobnai kumud donjon deborma o nung ang nini ani honoi walailaiawoi जों nini ani honoi khetoni ail desni ari rok जों khalai tonglai mani sobai bufru thansa angnai gonang rok bufru phaioi bigra khangra masaya manungya rokno yak baithang sosawai na phainai abutui bufru baksa thansa gothawi manai abohai salni bagui naisingui tongmani no koklobnai bini naisingma koklobni bisingtui sana nai mani tei kaisake ramcharan debormani lamao phaidi koklob lamao phaidi koklob ang thangnai salobo YouTube video class khlaijak tongo ang abo sana musungo norok je sakhe phano abono naidi ang taya koklob nutui asok orok kokolok ma sanani bagui thangla norok a thangnai lai thangjak jorani video lamao phaidi koklob nutui naidi amabai khaklayo norok ni subasu tai norok ni srung mukisa suk samung sugan hanai ang wan sugo tamokai lamao phaidi koklob ungkha soi lamao phainani kokno samani जों गोबां मानसिनि लाइथांजाक जरानि तंमुंसाम ताई लाइथांजाक जरानि जिनि बरक बसंरकनि गोरों तंमारकनो जरा बै बाक्सा सोलाय खिबलायखिया सय लामा करबै तंलायखिया अरो abono je o babu huk hokma huaseng soka hatal kiok katini ni samani salai kuri tok thangani phaidi hatal nani tini huk haba khlaimani jaduni resabjak mani tai abohai samung kaham tangnai kami chokdri ingka kami hamkrei nainai hai himpano chini bororok ni bisingo dopharok ni bisingo sejalaimung alaimung tongo pia sejawi alailai sakno torjagui sakno sejawi tei khoroksanno sugla naimani ro abungkha hamia amtei hamiani yakni yogui hamkrani lamao phanyani kokno koklobnai bini lamao phaji koklobo sanai mani tei kaisekai nugo जों koklobnai Nanda Kumar Deborma bai swijak simalung sakao holongni khum koklob bini o koklob 1984 bisiu swijak obono bini puila swijak koklob o koklob bisingo 19 ta koklob tongo aboni bisingo norokni syllabus tongmani bijapni bumunggoino simalung sakao holongni khum o koklob ungkha unokuti ni kayamayano tui swijak mutani suari manui pholarok sanamui tisaka khumbulung abobo bwskang salo nangkhai जों koklob thaisano khlai जों class khaileyano tei kaisa hingkai koklobnai budrai deborma bai swijak norokno khulumjau koklob norokno khulumjau koklobo bo जों tamo nuk hingkai koklobnai budrai deborma bini sai ukulogo phainai sikla salairokno yak kongni sabui khorok kongui khulumo angle sugliya norokni bagui norokno sibai sinai norokno tangphadi norokno saphadi i hawo chini borokni bagui hinai bini koklobo जों swijak mano koklobnai ingkha oro bini wan suk mungno phunuka je khlaina musungmani rokno khlai manya mokolti mukti phaijago jesa samgono khlaina thangka hangkai kesaro busu ungei basanai bango sakni musungtui phiyokjak hai khlai samung khlai maya aboni bagai koklobnai khatungui bini uklogo phainai sikla salai rokno bini khlai klangi manlangya a samrokno tangphadi sapphadi tei norokno abono tijul phadi abo hai wan sukmung kuthukno bini norokno khulumjau koklobni bisingtui seinai srai srai kesini thanigo sanai jekha tei kaisa hingkai koklobnai ponchoram riang bai swijak
aisuk ni sari koklob tamon nuk ngangkai aisu taula smok nawo masing har klauma ai plam nai ha bode to de klauma aye bot tuma ong ha songe lam aye abo hake angkisa lain betang khanyo sai khanar kha koklob ni betang koklob tamon nuk ngangkai sing togla mak tham kosigo gong dongla togla sikari tai togla raitai togla mak tham kosik mani bising tui sini koklob nai ponsoram riang borok do phawo klikjak tomani togla kosik mani bising tui bo borok rok sisawi manya tamni ke kaham ke kosigi maya abo hakino bodol khawi borok bosaroti sinan bagai juda bodol khawi phailayo bodol kaisa kono soi khlai manya abono togla maktham kosik mani bai hoda dofani wan sumung tei koklob nai ponsoram riang bini wan sumung no o koklobo phungnani bagai sai tokha tei kaisa khe koklob nai semlal deborma bai sejak hasuk ganangai maisli pinosung o koklob no tei bosung tini norokni screen o ang sung nornai norok abno suinardi hasuk ganangai maisli pinjak mani subba sakba susu borarasi bosong khobui tongthok sathok eho horosabai thanani bagai hasuk ganangai maisli pinjak mani mami maikatal bebak golawo hai hinpano maisli pinjak khakaise amaini bethai thainai ba koklob nai semlal debor ma abo haino hasuk ganangai maisli eba kok thai pinmani koknono bini o koklobo bini sak bai thangni bansuk mungno sei phunuknani bagai saitokha tabuk ang renai norokni screen o sei tai ang abono background no norok na ang poribai khanarenai norok bebak no truk khai sei narak banani bagai saitokdi tabuk no norok noni khata kolom karidi tai seinani bagai tiar khlaji thaisa bebak no seinar baiti besangni amjong mungrogo norokni sammo sugan nei wan sugino ang norok no o semur mani hai khinpano joto sengmung no ang rulia tamni kai thaisa koklobo kabang ma sengmung asayo hai khinpano ang thaisa thainai nangkukma no ang basina hari norokni thaniwo ang tubuka norok tabuk abono sidi naisingma koklob no seinai engkha kumut ranjan debborma tei kaisa kai oro desh ruai deshni ari subai kaisa angnai buksawo tamo klainai khetoni ail deshni ari subai kaisa angnai naisingma koklobo kumut ranjan debborma kri rokno bahai ke tisanani kok sakha o koklobo bo ganang rokno bai thangphaioi kri rokno tisainani kokno no sakha kebo no satoglak tei buglak toglak o kok butang boroni nahar jakka hangkai naisingma koklobni jati duk songduk mung hani komoli thangnai o kok butang bo koklobni nahar jakka mo bohaino naisingma koklobni bokha koroi rulainai borokni manthai o kok butang bohaino naisingma koklobni nahar jakka naisingma koklob wngkha koklob nai hano hamjakmani hodano hamjakmani abohai wan sukmung kuthuk riwi swijak kaisa koklob lamao phaidi koklob no seinai wngkha ramcharan debborma huk alem tamo eba huk alem wngkha nanglai ke huk chalaimani eba gana nahalalai khelaioi huk chalaimani no huk alem honjago seja labai hamna manglak hamkrai lamao phaidi o kok butang boroni nahar jakka omo bohaino
lamao phaidi koklob ni nahar jakka luku hamari nainai wngkha chokdri ni bisingtwino luku hamari naijago kami rogobo mungsapano hamya saya phayatui khlaiui chokdri ni nukhungono kami kermatai rok rwjago tai kamini jesa samung phano kokbiti kholna phano mungsasuk dorbar eba koksapna hingke chokdri ni nukhungono chokdri no maniui khlaijak mani rok swkang jorao nukjago srai amtui rok hai koklob rogo swng mano sak kaham naiui dalal basanai dofao tamo tubunai hingkai dofao walai mungno tubuo je borok sak kaham nai dalal basanai sak ni bagui sim nainai bokai dofao walai mungno tubuo walai suglaibo sini o kwrui bolongchung suwai thani o kok bwtang bo koklob ni nahar jakka obo lamao phaidi koklob ni nahar jakka chalai kuridok thangnani phaidi hatal nainani tini chalai kuridok thangnani phaidi hatal nainani tini boro je hingke lamao phaidi tam nainani bagui hingke hatal nainani bagui soi lamao phaidi hinui koklob nai ramcharan dev burma bini o koklobo phunukmani lamao phaidi koklob mutui ang swkang salrogo youtube video class khlaijak tongo norok aborokno bo kisa naiui nalaikhakai belai khino chanai tei srai wnggan hwnui ang uansugo chalai kuridok tamo nainani kokno sajaka hingkai hatal nainani kokno no sajago uansugui norok tomung naisomdi baduwa sini baidi o kok bwtang bo koklob ni nahar jakka hingkai lamao phaidi koklob ni nahar jakka huwaseng tamo huwaseng ka hukni huwaseng boseng no hunjago kami hamgrai swaina bagui sabo gajinai hingkai samrai phula sikla bura chalai thumsa o kok bwtang boroni hingkai lamao phaidi koklob ni kuridok madok chalai kwbang rok kulano sindi norok nei o kok bwtang boroni hingkai ramcharan dev burma bai swijak lamao phaidi koklob ni simalung sakao holongni khum swinyai wngkha nando kumar dev burma simalung sakao holongni khum koklob bijapni bumung hingkai simalung sakao holongni khum no o simalung sakao holongni khum bo bisio swijak eba karijak hingkai 1984 obono koklob nai nando kumar dev burma ni swijak puila koklob chokha wngkha khul lubui khwtui swnamani bufuru swbani mwkhangno naiui aswk tongtoka jati masani nukhung bo koklob ni hingkai obo simalung sakao holongni khum chongpreng tamo hingkai chongpreng wngkha tamjaknai manui simalung sakao holongni khum koklob no rwksaui naikhe obo unokuti ni kaya maya tei unokuti no twiui uansukmung kuthuk koklobo mano aborokno kok bwtang tangsa poriui tebo srai ke sai manano norokno khulumjago koklob no swinai wngkha budrai dev burma norokno khulumjago koklob ni swimung eba bo bijapni naharjak eba bijapni bumung tamo hingkai kolom tui rungkhu norokno khulumjago koklobo budrai dev burma bahaike khulum hingkai yak kongnui chabui khorok kongui khulummani phan kwtal tubui phaidi kha kwtal tubui phaidi koklobni oro sabono kobok hingkai sikla chalaino sajung sakaisa tai salkisa bahaike thangnai saboni obohai uansukmung hingkai koklob nai budrai dev burmani uansukmung norokno khulumjago koklobo o kok bwtang rokno mano hasik gwnangui maislui pinosung koklobno swinai wngkha semlal dev burma dingra wngkha mai dajaknai mai ranani bagui tamono nangsung tamo nang hingkai mai ranani bagui hingkai sekhra samungo nango hasik gwnangui ransama ulo tamo kwtal phaiphinai hasik gwnangui ransama ulo blai kwtal phaiphinai hinui koklobo khursajago aisukni sari koklob swinai sabo hingkai ponchoram riang sarini kokmangka termanma eba
mungsasuk saiman ran bagai sekang elad romani botma ongha songye lamaya kausinai tawla desaya ongkha bo koklob ni naharjaka hangkai aisuk ni sari koklob ni naharjaka aisuk ni sari koklobo togla magbus kosik mani kokno khursa jakka hangkai aisuk ni sari koklobo togla maktham kosik mani kokno khursa jakka puila kosik nai gongdongla togla raitai tai tawla sikari o togla maktham kosik mani bising dui borok dopha rokno sisari nani lama phunuk mani o koklob ni bising dui koklob nai ra pancharam riang srai srai ke bini wansuk mungno phunuk nani bagui saitoka.